Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i adolygu ar gyfer prawf mewn mathemateg. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr eich bod chi'n gwybod pa destunau sydd yn y prawf. Defnyddiwch y daflen fyfyrio i ystyried pa destunau yr ydych yn hyderus ynddynt a pha destunau sydd rhaid i chi ystyried eto. Nesaf, gosodwch amserlen adolygu i'ch hun. Mae'n well adolygu ychydig yn rheolaidd yn hytrach na gadael pob dim tan y noson gynt a gorlenwi eich ymunydd. O ran yr adolygu ei hun, edrychwch ar eich llyfr mathemateg i atgoffa'ch hun beth sydd wedi cael ei wneud yn y dosbarth. Gnewch nodyn o unrhyw destun nad ydych wedi ei ddeall y tro cyntaf mwyn ei adolygu ymhellach. Defnyddiwch y pecyn gwaith i weld enghreifftiau o'r math o gwestiynau all ymddangos yn y prawf neu i weld eglurhad ar gyfer testun penodol. Mae'r sianel YouTube Adolygu Mathemateg yn cynnwys nifer o fideos adolygu ar gyfer pob pecyn gwaith. Defnyddiwch y rhestrau chwarae neu'r playlists i ffeindio fideos sydd yn berthnasol i'r testunau rydych chi yn eu hastudio. Mae pob fideo yn cynnwys eglurhad o destun penodol, enghreifftiau a set o ymarferion y medrwch eu ceisio ar ddiwedd y fideo. Ffordd arall o adolygu yw rhoi cynnig ar y cwis ar wefan Diagnostic Questions. Mewn gofnodwch i www.diagnosticquestions.com a dewiswch y cwis sy'n berthnasol i'ch prawf. Mae pob cwestiwn yn un aml ddewis ac ewch weld yr atebion cywir ar ddiwedd y cwis. Mae'r wefan hefyd yn rhoi adborth gweledol i chi os ydych yn clicio'r graff bar ar ochr chwith y dudalen. Yma, cewch weld eich cryfderau mewn mathemateg a'r pethau rydych angen ail ymweld â hwy. I geisio ymarferion pellach, ewch i'r wefan www.mathemateg.com. Dewiswch y flwyddyn berthnasol o'r ddewislen ac yna sgroliwch i lawr i'r pecyn gwaith rydych yn ei astudio. Yn ogystal â chopi electroneg o'r holl ddeunyddiau o'r dosbarth, mae adnoddau ychwanegol ar gael yma, fel dolenni i wefannau neu hen gwestiynau arholiad ar destun penodol. Ac fel efo unrhyw ran o'r gwaith adolygu, cofiwch ofyn am gymorth gan eich athro mathemateg os nad yw cwestiwn penodol yn gwneud synnwyr. Olaf, ond efallai pwysicach, dylech gynhyrchu o leiaf 4 tudalen yn ei llyfr adolygu wrth baratoi ar gyfer unrhyw brawf. Gall y deunydd yma gynnwys nodiadau ar y gwaith, unrhyw fformwlau sydd yn bwysig, enghreifftiau, diagramau, unrhyw beth a deud y gwir sy'n mynd i helpu chi gofio'r gwaith. Yma fyddai'r lle i ateb yr ymarferion sydd ymddangos ar ddiwedd y fideos adolygu ar YouTube, neu i ailgeisio unrhyw gwestiwn neu destun sydd wedi achosi problem cynt. Cofiwch bydd eich llyfr adolygu yn ffurfio'r sail i'ch adolygu yn y dyfodol ar gyfer eich arholiadau tygau.